Tautea free kick fakamaau ia Tele, ʻuluaki hū nautolu teʻeki ke ui ke seti. Tepi pē ia fika 8 pē ʻa Toloa. Hū mai, kae mita 10 ʻa Tele. Tō mai Toloa ki loto 10 ko ia ʻa Tele. ʻAlu atu mai ki he fika 7 ʻa Toloa. Foki mai ki loto. Ko ʻAisea Moʻunga. Foki mai ki tuʻa, haʻu mei ai ki he fika 8, toe foki mai fika 8 ʻa Toloa ki loto, Viliami Mafua. Tuku foki ki lalo, tō mai laine fakaʻihifo. ʻAlu atu mei he taimi ni ki he fika 4, ko e maʻu lelei, kae ui e fakamaau. Knock on. Mau foki mai ki he ʻikai mita 10 ko ia ʻa Tele pe tautea. ʻA ia ʻoku mita 10, ko e ʻikai mita 10 ʻa Tele nei, hui tepi ko ia. Makaʻahio, ʻa ia ko ia Toloa tepi pē, mono atu ki he mata tolu fika 3, ʻalu atu. Paula Malusia, tali ʻo tō ki lalo, muʻa pē mei he 22 ko ia ʻa Tele. Foki atu mai ki tuʻa, ʻalu atu mei ai kia Taipe ʻIsitolo. Tali ia ʻIsitolo, tō ki lalo, nau kiʻi taha atu ai ki loto malaʻe. ʻAsikia, tuku atu ki he sekeni, taʻe mei he tafaʻaki fati ko ia malaʻe. Tō pē teka atu, takai mai ki he kolo ko ia ʻa Tele. ʻApoʻi, ʻi he veʻe laine taʻo hū mai. Takai mai mei he tafaʻaki fakahahake. Lele mai, ʻakahi mai pulu he taimi ni. Haʻu māʻolunga, haʻu pē ia ʻo ʻauti. Laine mita 22 ko ia ʻa Tele, tafaʻaki fakahahake. Kei tauʻaki noa pē ʻa e kai he taimi ni. Fainolo mai ko e nima. Laine ʻauti ko eni, pulu ia Solomone Tuʻivailala, mai Kosi Kutupou. Laine mita 22 eni ko ia ʻa Tele. Tala mai. Tele kae pulu ia ʻa Tele. Mo e huka ko ia ko Paulo Mataele. Laine ʻauti ʻa e Kolisi Tonga. Paulo Mataele. Tolongi atu. Heuʻi mai ia ʻe he hua ko ia ʻa Toloa. Toloa eni mo e pulu he taimi ni, ʻAsikia. Tuku mai ki heʻene hua, foki atu ki he veʻe ʻuluaki, haʻu tali ia tuku hifo ki lalo. Haʻu mei ai ʻa ʻAsikia ki he sekeni, Tami, foki atu ki loto, maʻu he tifeni ʻo tuku hifo ki lalo. Tau ki ai fakamaau ia Toloa, puke pulu he ʻuluaki. Tepi pē ia ʻe Mataele, takai mai tafaʻaki fakahahake. Tuku hifo ki lalo, nau ʻuluaki ai. ʻIkai ke mita 10 ʻa e Kolisi ko Tupou. Peesi ko ia ʻa e kapakau ko e 14 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻE fakahoko e ʻaka ki he ʻauti. Kahi mai ia ʻe kapakau fika 14 ʻa e Kolisi Tonga, ʻikai ke ʻauti. Tali mai mei ai ʻe kapakau ko ia fika 14 ʻa Toloa ni. ʻAkahi fakafoki mai ʻe tafaʻaki fakahahake. ʻApoʻi mai pē ia hafe ko ia ʻa Tele. Haʻu hangatonu pē foki ia ʻauti, te nau foki pē. Feituʻu ni fakahoko mei ai ʻa e ʻaka mei Toloa. Tau mālie ko eni ʻoku ʻoatu ia ʻe Angalelei ʻa Lelei Finance, Malapu Quarry mo Luna ʻEva, ʻIloa he Lotu Pauʻu mei ʻAositelēlia, Vila Mangisi mo Leimoni mo Kosituka Liloa Nafualu mo Toloa ʻi Tonga ni mo muli, Finau Construction and Finance, Lesen Namoa mo New Millennium Motors, Sakura Company Limited, Viliami Sinali Latu mo Kosituka Tonga ko ia ʻi Siapani. Laine ʻauti, tuku mai he taimi ni, foki atu e sekeni ko ia ʻa Tele ki loto. Ko Tevita Latu. Feinga ʻa Toloa ke nau puke ʻi ʻolunga, he ngata kuo ʻosi maʻu ʻe Toloa ia e pulu he taimi ni. Holo hifo he taimi ni ʻo ʻuluaki. ʻAsi mai ʻa ʻAsikia mo e pulu maʻa Toloa. Laku mai eni he taimi ni, Taipe ʻIsitolo. Tali ia tō ki lalo. Toʻo mai ʻa ʻAsikia, haʻu mei ai ki tuʻa. Laku maʻa Toloa he taimi ni. Kia Fituafe, ʻakahi e Fitu fā ko ia ʻa Teleo ʻAkahi mai. Hapoʻi mai e Fituafe. Tolo atu ki mui kia Maka ʻAhio. Kahi mai ʻAhio ki he tafaʻaki fakahahake. Ko e tautuaʻa ko ena tau tofi fōueti ʻosi pē ia Siaosi. ʻO tuku leva ʻo kola tolo mai hoko ʻoku lahi taha ko he ongo timi fakatouʻosi. Talavou ko eni ko ʻAhio, ē? Sitafu ena tolo ko he takai lalahi ko ia ʻInitā Siaosi. Polufu Kaponi Fituafe, kapukapu 11 ko ena tolo ko eni. Laine ʻauti ʻAtele ʻi he loto 10 pē ko ena ʻAtele, tafaʻaki fakahahake eni, Paula Mataele. Tolo ki mai ʻa kia eni hua fika 5, tuʻu ki lalo, lopi mai he taimi ni, haʻu mei ki hafe, mei ai ki fesi, ki taʻe mai fesi ki tuʻa ko e tautuaʻa, ʻalu atu ki ai ʻa Maka ʻAhio. ʻAlu atu ki ai, Maka ia ʻi he 10. ʻE fie fakamaau. Foʻi maka mālie ʻa Maka ʻAhio ko eni, ko e maka eni he loto 10 pē ko ena tolo. Pea ko ʻene laku mai ko ia ʻa e kuo ʻosi ʻa e tifeni ʻo maʻu ko ʻene feinga laku mai eni ki he masiʻi ko ena sapoti atu ʻo knock on ia. Ke sikalamu eni ko e Tonga ʻi he laine mita 10 pē ko ena tolo. Pulu ia Lemisio Moala, maʻa ʻAtele, hafe ko ia ko e Tonga, hū e sikalamu. Ia te Moala, toʻo mai e ʻAhofono, takai mai pē he palaini, haʻu mei ai ki hafe, hū atu e hafe ki loto, haʻu mai hafe ko e Tonga, haʻu mai, taliʻi ia, hanga mai he taimi ni, tekelele atu pē, tekelele atu pē, tekelele atu pē, ka laine tataʻo, tataʻo. Lele masia ni a lele fika 8, ma ko e hafe. Saiti pē ka start ko ia. ʻO pehē ʻe puke mita 10. ʻA ia ko ʻene lele atu eni mei he ko ʻena 89 mo ʻene fika 8 ʻi he mita 10. Ko ʻene maʻu pē pulu ʻo foki atu ki loto ʻosi ʻatā. ʻOsi taʻo pē pē ʻosi piki atu pē kau tifeni ia. ʻO pehē naʻa tau mahalo. ʻA ia mahalo naʻa nau fakaongoongo ke fai mo ʻene paasi, ka ʻikai ke fai mo tuku hifo ki lalo. Ē, hiki ko pē te kolo te start ai. Maʻu atu pē he laine tataʻo, fuofua poini ia, tataʻo e Kolisi Tonga. ʻI he hafe ko ia ko Lemisio Moala. ʻE ke lau ki ai ʻa ʻAka ko eni mei he fesi, Temasio Tufunga. ʻOsi mita 8, unofficial. Ko ʻene ʻakahi ʻa e taimi ni, 5-0. Temasio Tufunga, fesi Kolisi Tonga. Fakahoko ʻa e kolo. Faki fakahake ʻo hala. 5 ki he 0. Kei tuʻu pē he 5 ki he 0, kei taki pē Kolisi Tonga. Mālie taimi ni kolosi mai mei he tafaʻaki fakatonga hahake. Mālie taimi ni. Maka ʻa Hio ke fakahoko ʻa e tolopu. Tolopu mai Hio, haʻu māʻolunga. ʻUluaki ai pē ʻi he muʻa pē ʻi he 22, piki atu he taimi ni. Taha e kau fōueti. Heifi Fakamaau, foki mai ke nokoni ko ia e sekeni ʻa Toloa. Heimuli Taufa. Nau sikalamu ai he laini mita 22 pē ko ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻe Hafe Lemisio Moala. Ko e taimi ni ʻoku na taki ua he sila. Ko e 1 mo e 2 ki ʻAtele, ko e 3 mo e 4 ki Toloa. Sikalamu eni he 22 pē ko ia ʻa ʻAtele. Lemisio Moala. Ua sikalamu he taimi ni. Heifi Fakamaau. Toe faʻofaʻo pē ʻa e sikalamu. Seti sikalamu he taimi ni. Lemisio Moala, tuku ʻa e pulu. Lakaʻi mai ʻAtele sikalamu, toʻo mai Moala. ʻAlu mei ai kia Oscar, ki heʻene leʻo koloa, kahi mai Oscar. Takai mai ki ai ʻa Maka ʻa Hio, hapoʻi mai. Tolongi, kamata ʻalu pē ke ne hanga tolongi mai mo e aʻu ki ai tifeni. Ulo mai ki ai he taimi ni, fōueti ko ia ʻa Toloa, nau seti atu pē tafaʻaki fahake. ʻAsikia, tuku atu ki heʻene hua fika 4, ʻalu atu mei ai ki he hua fika 5 ko ia ko ʻIsitolo. Tali ia tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu pē tafaʻaki fahake, ki he huka ka Tuʻivailala. Huma Tuʻivailala, nau toe seti atu foʻou pē ʻa e ʻuluaki. Tuku mai he taimi ni kia Malusia. Tali ia tō ki lalo, halfway eni kei maʻu pē Toloa e pulu. Laki mai he taimi ni ki Fesia, kahi mai Fesi, ki tafaʻaki fahifo. Ki he kapakau fika 14 ko ia ko ʻIsitonga. Hū hangatonu mai pē takai mai ki loto. Hao mai, mono mai he taimi ni. Ki heʻene Fesi. ʻI fakasio e Fesi ʻene sipoti, tuku hifo ai pē ki lalo nau ʻuluaki ai. Piki mai pē ʻa Tonga, ʻUtea, ʻAu, ʻe Kolisi ko Tupou. Tauteaʻi ai ʻa Toloa. Temasio Tufunga, Fesi ʻa Kolisi Tonga ke ʻauti. Kahi mai pē ia hao ʻauti. Tonga ke fakahoko liupu ʻauti. Tolongi atu, tuku hifo ia ki he Fesi. ʻAi, aʻu ki he tafaʻaki ko ia fakahahake. Tō e pulu mo fua hake. Tuli atu ki ai kapakau ko ia ʻa ʻAtele. Hapoʻi pē ia ʻo nau mate mai pē he tuli paʻi laine. Toʻo mai he maku mai. Ua. Ia, ia, ia. Tepi pē ia ʻAtele. Tō ua pē ko ia tō. Pē nau hafe ʻalu atu. Ko e taimi ni. Fai mai Toloa ke puke tuʻu e tamalele pulu. maʻu pē Ngatu. Fika 8. Toe piki atu. Tuku fika 6 eni. ʻAlu atu. Pick and go e penalty. ʻAlu pē ke tuku ia. Ko 7 ko. Ko e mole atu e kiʻi mate fakataimi atu ko ia ʻa e fakamafola. ʻA ia ko e toki aʻu eni, toe aʻu pē ʻa e Kolisi Tonga ki he laine tatau. ʻAlu hake e kai ʻo 10 ki he 0 Toloa. Tataʻo ko ia ʻene fakahoko ia ʻe he mata tolu. Kātaki ia mata tolu ko ia ko Patelisio Taufa. Patelisio Taufa, fakahoko e tataʻo ko ia maʻa e Kolisi Tonga. Ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni, mei he kapakau fika 14 ko ia, ko Suatame Taufa. 10 ʻa ʻAtele, ki he kei 0 pē ʻa Toloa. Konga ʻuluaki eni e fainolo ʻa e grade 5. Ko e 75 tau tangata, ka vatu mo tau mo tau no e grade 20. ʻE sio ki he taimi ni ʻa e laine ʻa e kolo. ʻAtā ʻalu atu ʻo hū. 12. Suatame Taufa. ʻAlu hake e kai ʻo 12. 12 ʻa ʻAtele, ki he kei 0 pē ʻa Toloa. Maka ʻAhio, tolopu mai, ʻalu hake, hapuʻu mai pē ia ʻe he sekeni ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Hū mai ka maʻu ʻo tuku ki lalo, ʻi muʻa pē eni he 22 ko ia ʻa ʻAtele. Tuku atu he taimi ni ki he fesi. ʻAkahi māʻolunga mai, tali mai mei ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, Maka ʻAhio. Haʻu mei ai kia Pulufu Fituafe, ʻakahi. Taʻe ko e ʻaka lelei eni, teka mai pē ia, hapuʻi mai pē ia ʻe he leʻo kapakau ko ia ʻa ʻAtele, ʻo afe atu ki loto. Nau taliʻi ʻo tuku hifo ki lalo. ʻI tuʻa pē eni he 10 ko ia ʻa Toloa. Tukuʻi atu he taimi ni ki he mata tolu. Afe atu ki loto, kapiteni Penisimani Kata. Nau ʻaki ai, ʻalu atu he taimi ni kia ʻAhofono, tami pē ʻAhofono kae hū atu. Tuku hifo ki lalo. ʻE aʻu atu ki ai e tonga ko ia ʻa e fōueti. Afe, Moala, ʻalu atu mei ai ki he sekeni ko ia ʻa e Kolisi Tonga, Tēvita Lātū. Afe mai ki loto, feinga mai Toloa ke nau puke ʻi ʻolunga, tekelele atu ai, holo hifo ʻo ʻaki. Moala. Haʻu mei ai ki heʻene hū ua, maʻu pē hū ua, foki atu ki loto. Tuku hifo ki lalo, ʻaki. Tautea e fakamaau ia ʻa ʻAtele, puke pulu he ʻaki. Tautea e fakamaau ʻa ʻAtele. Puke pulu he ʻaki. Tuku e kai 12 ʻa ʻAtele ki he 0 ʻa Toloa, fainolo ko eni ʻa e grade 5. ʻI fakamālō ia pē ngaahi kautaha sponsor, mālō muʻa. Tau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e feʻauhi. Kei fai poupou ai pē fetokoniʻaki pea mo e 87.5, ʻakahi mai ia, ʻikai ke ʻauti. Toʻo mai ia ʻe Sione Oscar. Kahe fakafoki mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Tuli atu ki ai. Hili e palepale. ʻAuti ko eni ofi atu pē ki he 10 pē ko ia ʻa ʻAtele, tafaʻaki fakahahake. Pulu ia ʻe huka ʻa Toloa, Tuʻi Vailala. Grandstand ko ena mei he tafaʻaki ʻe taha ʻa ʻUlutoa ko Fatongia ki he ongo ua fefine ena kuo ʻasi mai mei ʻolunga ai. ʻA ia, line out ia ʻa Toloa. Tolongi mai ʻe Tuʻi Vailala, ʻikai ke ne maʻu ia ha taha ka teka mai pulu ʻasi mai tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo mai ʻe ʻAhofono. Kae knock on. Te nau sikalamu ai he knock on ko ia. Pulu ia ʻa ʻAsikia, kapiteni mo e hafe ʻa Toloa. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 22 ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Ua sikalamu he taimi ni. Tuku atu ʻe ʻAsikia, langaʻi mai ʻe ʻAtele sikalamu. Taʻofi mai fika valu ko ia ʻa Toloa, takai atu ai pē he palaini tafaʻaki fakahahake. Laku atu ki heʻene kapakau mo e aʻu ki ai tifeni ʻo tuku hifo ai pē ki lalo. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau ʻa Toloa. Puke pulu he ruck. ʻA ia ko e kapakau fika 14 ko ia ko ʻAisea Moala. Pesi ko ia ko Kolisi Tonga fakahoko ʻaka e pulu ki he ʻauti, Temasio Tufunga. ʻI he tafaʻaki fakahahake. Kahe mai ʻe Tufunga. Aʻu māʻolunga ʻalo ʻauti. Laine ʻauti ko eni he loto 10 ko ia ʻa Toloa, tafaʻaki fakahahake ai pē. Pulu ia ʻa Paula Mataele. Huka ʻe Kolisi Tonga. Ifi atu ai e taimi mei tuʻa. Kakato ia konga ʻuluaki. Tuku e pulu fakaʻosi pē eni. Paula Mataele huka ʻAtele. Tolongi mai ia ki heʻene hū ua, tuku hifo ki lalo. ʻAlu mei ai ki he hafe. Pe hafe ʻo ʻakahi atu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. Kakato ai pē ia e konga ʻuluaki. ʻItaki ai e Kolisi Tonga ko e 12 ki he 0, 12 ki he 0 ʻa Toloa. Mālōlō ai e konga ʻuluaki. Te tau toe foki mai he ngaahi miniti mei heni ki he konga hono ua. Mālōlō ko eni ʻa e konga ʻuluaki. ʻItaki pē ʻa ʻAtele ko e 12 ki he 0 ʻa Toloa. Tau kiʻi foki muʻa hē ki he Tongi Colonnade. Tuku mai mei ai ʻa ʻetau ngaahi tuʻuaki pea tau toki fakaʻosi e konga hono ua. Mālō ʻaupito lava. ʻA e taimi ko eni hili ko eni te tau hoko atu ki he polokalama ko ia.